Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 7 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bicí kúcit mazé bicí perecani. Endilla ekkán din giyói, ziyánor mazé kúci óibar thaimot bicí perecani e dase mojbur goijjé. Perecanir mazé hotá dó no hoitó mone no hoó din dui din. Toóu baki raká asé dé hín loiyóre dé mumikká za foribó. Fua uggúa zodi jonnoti ói zagói, kúcir hotá. Baki asé dé yían loiyóre añárattú monzile moksód foijjonto foóñsi fare dé héndilla kucíc gorá foribó. Híinoré báfi hotá abbar onora foijjonto foóñsaidde. Rohingya ziín cobab ókkol asó, zará niki net use goródde manúic ókkol asó, hítara zar zar hame tete bizir karone fottí hamor mazé héndilla. Fottí hamor mazé héndilla. Zar hamor mazé te bizi. Ham girós no tákile goúror áta thiañ diba dúdda ham no. Toi hétolla girósottí nizor hamor dúl goríyoré ham yían gorá foré. Zedún senel añár uldha hoór, zedún senel añár uldha hoór, tóile senel híinoré cúndor gorí, zut goríyoré zodi riport maille eddine bon ói zaibi. Lekin tuáñra nogoró. Hazor ham nogoró. Zut goríyoré zodi riport mare, ek dinot mazé bon, ek din, ek din. 24 góntar mazé bon. Ekzonottú 10 bar mara no foribó. Rohingya 10 óite 15 házar manúic asé, ziíne fottí din net saá de, 10 óite 15 házar manúic. Ziín sarbes, ziíne sine, 20, 40 lak, 50 lak, 70 lak hoódde Rohingya héçe bútore 10-15 házar manúic asé de. Net saá de. 15 házar dóro na bec mazé. Ei 15 házar iínottú zodi 10 házar maincé eddine riport mare, finic. Senel íba finic. Mogor ham yíanoré apna ham buliyóre no buzó tuáñra. Ham yían hás ham buliyóre no buzó. Ducmone fot fa. Héndilla Facebookot. Héndilla Facebookor mazé riport gorár fóñti fóñti bon ói zagói. 10 zon, 20 zon, 50 zon, 100 zon, 200 zon. Nogoró. Óite fare bout zone, beci manúic Rohingya thaimor mazé thiañ foicá dór, mehénnot gorór. Kiyólla? Nizoré barik óibolla no, koumoré ahásanot loi zaibolla, nize yó ahásanot zaibolla, faidat zaibolla. Lekin ham ziyán ziyót bec gorá foré, yían mazé eri di, añára así de éçe ekká aijja boiyar beci ó. Beci boiyar hoilé beci boiyar. Tóile ham ziyán ziyót gorá foré, híanoré eri di, tuñí gorór arekkán. Híanolla uite bol far. Uite bol far. Toi hín becittú 10-20 din, 1 mac, 2 mac. 10-20 din, 4-5 din monot táa de. Furi uçíle ya furera. Furer dottor mazé 4-5 din monot táibo de, ar monot 4-5 din bade fora zaibi. Ya furer beggúnottí. Zará manúic maribó hoiyé, elan diyé, Rohingya thaimoré zará hóraf hoór, ítara de manúic marabar din tuáñra dekór. Manúic marabar, eçé hotá yó hoóabar, manúic ó marabar koumoré. Aijja eggúa endilla manúicolla bóliyoré edún manúic zodi zaiyóre jonazat mazé aró lockdownor wajaye manúic zai no fare. Bangladecót beci issá lockdown. Híinolla korona biyaramolla manúic zai no fare, óito fare hodún manúic óito híin Allah bade kiyó hoi no fare. Bas, Allaye híbare cóhidor dorajat niyói, Korimulla hoódde híbare. Baki zibáye amor diyóre cisín gorábar manúic híinoré tuáñrattú 4-5 din aní fet fure de, hétolla 4-5 din aní monot táa de. 10-15 din, 2-4-5 din, 10 din fua monot táa. Hoggúa maincótte 2-4 mac uddá táa. Yar baade foórai zagói. Foórai gile goi tele tele fak. Uggúa manúic boni aite hodún fucá hóssa, hodún kúlus niyotor manúic faile na endila. Hás niyotor manúic faile na. Lekin monot no tár karone manúic iíne bol far, bol faiyóre bonnai fottí din gorér. Bonnai fottí din gorér. Híanoré kéyal gorí onoráttu bicí zoruri hotá. Zará zano, hítara fath bañdíyoré ham yían gorón. Ziíne uldha-fúldha bonnai gorédde, añár bonnai goillé aññí nocóiyum. Aññí mari diyum riport. Añár bonnai goillé aññí nocóiyum. Tuáñrár bonnai goródde uddá keéngorí tuáñra cói farór? Tuáñrár zubanor mazé ekkíni gorí demagot ki guccá asé, zubanot diyan tinan gail asé. WhatsAppot géliyóre éça téça, e aicen óça, yían hoibá. Zubanot mazé ekkíni gorí guccá asé, yían uraibá diya, demagot guccá aiccé de yían zubanottú uraibá de WhatsAppot. Intelligent bono, karigor bono. Keéngoillé híanoré dobon gorí faribó de cis hían bono na, yían ki goittó nosó. Yían ki goittó, onoráttu eddúr thaim uddá nái, hóbor gin uddá mukammal fúnibolla. Kiyólla? Aijja bála bura ki óiye hían uddá mukammal eriyóre tin borator dui borat fúnibolla uddá thaim nái. 2 minit, 1 minit, 2 minit fúnibolla uddá thaim nái. Toi kamiyabi hoçé? Kamiyabi ham yíanoré tuáñr hamor dóil zeton gorí, zeton nodóro. Kamiyabi hoçé? Ze honókkan hamoré nizor ham. Yían añár duana saisiyot gorá foribó, yíanottú ba rizik aibó de, aññí háiyum de, añár fuain sáin de háibo de. Mukammal táa foribó. Noóile no. Hó, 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 guzor ódde. Aijja eddúr demak nái de mamala yíanoré añára hoçé loi zaiyóre tozontot félaiyum de, héddúr demak uddá nái. Kiyá? Guzoroni gán asé de. 2.5 bosór toriya guzoroni gán gorí aiccí de. WhatsAppot góliyóre dui sairor, éuça, féuça hoóiyoré, héi, fólana dasana hoóiyoré dase, hátgana gorón torón goríyoré, guccú uiththé diya, fet furet diya, híyan gorí aiccí de. Lekin laci áte náte ham gorá foribó hoódde, híyan añár ham, yíanoré aññí hoddúr age foóñsai fariyum de, aññí hoddúr gorí fariyum yíanoré, ham mamala yíanoré. Héndilla honó kiccú ekkán kiccú nái. Te hétolla guzoronir fúñti fúñti ham átottú zori giyói nái. Ki fet fuijjé? Fuaindólla fet fuijjé, ekká íballa enúgua gom manúic, íballa fet fuijjé, fet furiyóre mamala yíanor duittú aigiyói. Lekin endilla goríyoré, karigiri goríyoré, age loi zaiyóre, mamala yíanoré tozontot félai hone goijjé dé, híinoré abar keéngorí añára geruwalor bútore golaiyum, híinoré kontrol keéngorí goríyum, ze tará néki giya bonnuk maijjé, hítararé keéngorí añára abbar noó fán goríyum, ibá añárár bútottí demakó nái, duniyaió nái, kiccú nái. Hó mó gorí guzori tuzori, tuáñra bisar só né, bisar sai. Híyan insán, iye, híyanor zoriya kessú óde no. Híyanor zoriya kessú nái. Híyanor zoriya kessú nái. Asami forgiya zi. Goru bazarottí dóredde, edún maincé dóijje dé, ekkán fothó nuaiyé. Hóde goru bazarottí dóijje dé, en hoódde. Keén hoódde? Goru bazarottí dóijje dé, en hoódde. Ekkán fothu, ekkán fothu, guru bazarottú dóijje dé híanor ekkán fothu noó. Fothu hín, ítara ibáre te yiántu dóri loi giyé. Éilla ekkán kiccú nái. Esbat, ehón dokumentor beci zorurot, dokumentí zomana. Nái ar kiccú. Te tolla báiyain ókkol, zargói din zargói, karigori goríyore, elóm cíki, aññí ezzonore, honó ezzonore kiccú gorí fari dé héinla beçain bonon. Beçain zetón no bono, etón kiccú óibar nái. Perecani ikkíni gorí gorí faribá dé. En bosóror dinor mazé perecani goillám dé no niya, héddur óibo dé. Aijjó thaim asé, kucíc goró. Bura ziíne hóbor, bura hotá ziíne félar, féil gorér maincór muúntu nozoror mazé, híinoré blok goró. Ek din dui din baade foórai no felaiyó. Dui ekzone hoileyó híinoré taid diyó beggúne. Hían goijjó. Tasára kissú nái. Hawar uore fait ói giyói dé tolla, hawar uore hotáre zodi añára blok no gorí dé óile, hawar uore hotá inoré zodi ezzone uggúa tiya garai niki halas íba mori giyói, ar uggúa nelaite nelaite tattú bout thaim zaibói goi. Zure sure mehénnot goríyore bon goró na, yián nái. Kucíc goró na. Lekin cis yían gorónor mazé faida asé de yían, yíaiyó hoóir, ageyó bicí hoiyí de asé. Lekin no goró. Kissú kissú goijjé de óileyó, ino becittí eddine 10, 15 házar maincé saár bái, 200 maincé riport mare ki goríbo? 10 házar maincé maró na. 10 házar maincé maró na, nize mari faro de, gorí faro de, yían uddá no goró, óre hó hó goríyore faida ki óibo? Ciyal guzara diyore. Perecani lage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.